Ej, i to nie była moja schiza, że te pomieszczenia są niższe. To nie była moja schiza, kurwa. Bo tu występują wody gruntowe i po prostu one podnoszą i tak, i to jest możliwe. Po prostu ja pierdolę, nie macie przejebane, nie? Dobra, nie, ja zaraz tam lecę. Lecę tam i będę ten. Nie wiem, czy głową nie zahaczę, kurwa, jakąś lampę. No tak, wypiera. No i co by Niemcy na to, kurwa? Właśnie. Właśnie. Chwała na wysokości.